Схъумэнщ иджы тӏэкӏу. Хъунщ, хъун. Нобэ лэжьапӏэм егъэлеяуэ сыгуэгъэта. Сыт мылажьэ хъура тэмэму? Е я улахуэ йомытхауэ? Уахэтын хуей. Эй! Ну, тыгъэжыхьит иджыри. Нтӏэ, нтӏэ, къэсщӏа. Нтӏэ, къэсцӏыхуа. Сыту пӏэрэ ар? Уей, сэ мызэ-мытӏэу срохьэлӏэ мыбы. Сыбгъэдыхьэнти зэт. Зэ мо- Сынэкӏуэтэн, зэм сынэкӏуэтэн, къэмыкӏуэ зэ. згъэукӏытэн. Зэм къэмыкӏуэ зэ. Ахьид, салам алейкум. Уалейкум салам. Ахьид. Мы щӏыпӏэм щӏэх-щӏэхыу къакӏуэу солъагъу. Уи щхьэгъусэри псым зэритхьэлар сощӏэ. Ауэ дэ дыдэу угу щӏумыгъэхьэ. Адэкӏэ упсэун хуейщ, гъащӏэр макӏуэ. Ауэ дэ уегупсысу хъунукъым, ауэ дэ дигу щӏыхьэ хъунукъым. Уа, сэ мыбдей сыкъыщӏэкӏуэр си япэ щхьэгъусэракъыми. Сэ мыбдей сыкъыщӏэкӏуэр етӏуанэ щхьэгъусэр мы щӏыпӏэм къысхуэкӏуэкъыми аращ мы щӏыпӏэм. Сыкъэбгъэгъун-тӏэ, Хьет.